La runa Hagal, o también llamada Hagalas, puede representar a los sonidos de las letras J o G, por ejemplo, Javier, Genaro, Gerardo, Jimena, Gilberto, José, Julián. Hagal es la runa número 9, pertenece al elemento hielo y se encuentra directamente asociada con Hela, es decir, la deidad guardiana y protectora del inframundo en la mitología nórdica. La runa Hagal puede advertirnos de fuerzas incontrolables, riesgos, dificultades para avanzar, pérdida material que imposibilita el desarrollo interior.